En cada gota de agua hay una historia de vida, de equilibrio, de armonía. Nuestros ríos y cascadas son más que paisajes, son fuentes de vida, hogar de miles de especies y quien alimenta el pulmón del planeta. Pero hoy ellos nos necesitan que cuidemos de ellos, como ellos han cuidado de nosotros por generaciones. Cuidar la naturaleza no es solo un deber, es un acto de amor, un compromiso con el futuro, porque cada acción cuenta. Si protegemos la naturaleza, ella seguirá dándonos su belleza, su vida y su esencia.